Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak ibu semua? Alhamdulillah, cerdas, kreatif, berprestasi. Yes. Dan alhamdulillah, anak-anak ibu semua dalam keadaan sehat pada pagi hari ini. Dan anak-anak ibu semua, alhamdulillah, ibu sudah melihat Kini ibu lah mancaliak, anak-anak ibu umumnyo alah mamakai tangkuluak. Yang ma tangkuluak, Nak? Iko apo tu? Yang awak pakai tu apo namonyo? Yang dipakai ibu ko apo? Iko jilbab atau salendang. Yang iko ko apo namonyo? Yang di ateh kapalo awak ko apo namonyo, Nak? Tangkuluak. Dah, kini ko ibu di paga manjalan ka anak-anak ibu. Tangkuluak a yang ibu pakai dan apo maknanyo yang ibu pakai. Ibu berharap anak-anak ibu kasadolahnyo mangarati baik apo yang anak-anak ibu pakai maupun yang dipakai samo urang lain. Dengarkan, dengarkan. Nopal. Dah. Yang ibu pakai ko tahu kalian tangkuluak apo, Nak? Kalau yang anak-anak ibu pakai, tahu tangkuluak apo? Dah, yang khusus untuk perempuan dulu. Tangkuluak apo namonyo, Nak? Tangkuluak banduak. Kalau yang dipakai laki-laki? Peci. Baa tu laki-laki mamakai peci, baa yang padusi mamakai tangkuluak banduak? Dah, kini ko ibu akan manjalehan. Semoga anak-anak ibu mangarati yo, Nak. Dah, yang ibu pakai ko, yang kini ibu pakai ko adolah tangkuluak kompang namonyo. Apo namonyo? Tangkuluak kompang. Cubo caliak di anak-anak ibu, ibu tagak baduo di muko samo ibu kapala sekolah. Babeda ndak tangkuluak ibu? Babeda. Ada beda? Ya. Bedanya itu, Nak, yang punya ibu, yang ibu pakai sekarang, yang ibu pakai kini ko, iko yang modernnyo, yang dipakai samo ibu kapala sekolah, yang iko lah yang tradisionalnyo. Ado makna-maknanyo yo, Nak. Dah, awak mulai dari tangkuluak dulu. Yang anak-anak ibu tahu tentang tangkuluak tu apo? Untuak apo gunonyo? Untuak mambuek awak rancak atau untuak apo gunonyo? Untuak apo gunonyo? Dah, kalau di Minangkabau, guno tangkuluak itu untuk menutup aurat. Kalau dulu tu alun ado awak pakai jilbab lai doh, alun ado tantu urang jilbab lai doh. Tapi yang tahu dulu tangkuluak. Nah, kalau dulu tu mamakainyo tu emang tasuruak sadolah rambuik awak ko, dak nampak doh, itu gunonyo tangkuluak untuak manutuik aurat. Nah, ibu ka manjalehan, nah, iko tangkuluak kompong. Tangkuluak kompong tu ado maknonyo yo, Nak. Awak caliak, ado ndak duo lubang di siko? Kanan dan kiri. Ado ndak? Samo jo tangkuluak anak ibu kini yang anak ibu pakai, tangkuluak banduak tu ado ndak corongnyo duo? Pegang. Cubo pacik samo kalian, ado ndak duo? Duo tu ado maknanyo, Nak. A maknanyo? Yang kanan itu kama arahnyo? Tahu ibu ka kanan? Apo maksudnyo ka kanan? Kalau ka kanan itu, awak ka adok ka masa masajik namonyo kalau di adat Minang awak. Ado kan? Kiblat awak ka kiri. Apo? Oh. Itu balai, balai adat. Mangkonyo, satiap tangkulak yang ado di Minangkabau ko ado duo corongnyo. Ciek corongnyo tu madok ka masajik, yang ciek madoknyo ka balai adat. Mangkonyo disabuik adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Eh, pernah mandanga nan ibu tu? Ah, itu hasilnyo tu. Ah, ado tak? Ado tak nampak samo nan ibu? Duo corongnyo. Itu maksudnyo. Jadi, yang istilahnyo, kan talingo awak kan tatutuik. Ini badan nak tatutuik, mangkonyo diibaratkan tangkulak lai talingo awak tu ka mandanga masuak agama, adat, adat harus sajalan samo agamo. Kalau tak sajalan adat samo agamo, apo yang akan tajadi? Ilang, ilang apo? Ai, ilang nak. Tigo ilang. Dak, budi jo. Budi jo. Budi jo. Budi jo baso ilang kaduonyo tu. Sopan jo santun. Kalau awak dak maarah ka adat jo agama, kaduonyo tu akan rusak. Dah, kini awak caliak ka balakang. Cubo putar. Dah.